Мунапикъийн сифат уьш кхоъ ду аьлла ду, кхечу хьадисехь кхин цхьаъ а тӀе а деана, وإذا خاصم فجر аьлла. Дуьххьалера мунапикъийн сифат иза, إذا وعد أخلف, ша делла долу дош дохадала, وإذا اؤتمن خان, шега делла долу аманатан тешнабехк бар. Кха цу юкъа и иштта догӀуш ду, ша къовсалучу хенахь чӀогӀа мохь хьекхар, тӀаккха питуш боттар, оьзда доцу хӀумаш дийцар, иза мунафикъийн сифат ду. ТӀаккха нехан даьхни дукха дезар, иза мунафикъийн сифат ду. ТӀаккха стагана тӀехь цхьа цӀераш кхохкар, бух боцуш, иза мунафикъийн сифат ду. ТӀаккха цхьа стеган дог этӀош, стегегара цхьа хӀума даккха гӀерташ, стагана цхьа коча оьхуш, даиман цхьа реза воцуш стаг хуьлу-кх, масала, бусалбачу нахана. Иза мунапикъийн сифат ду. Эцу нахах ларвала веза, нагахь санна и амалш йолуш вуй, эцу стегах ларвала веза, цуьнгара кхин доле хьожуш. ХӀунда аьлча и тайпа хӀумаш долуш волу стегегара кхиниг дала там болуш ду, къаьсттина, масала, бусалба нехан цхьа даккхий аманаташ, цхьа бусалба нехан лардала дезаш долу хӀумаш дуй, и хӀумаш хӀинца вай дагардина долчу сифаташха, Ӏамалшха ларвала веза. Аьлча хӀинца вай дагардина долу хӀумаш шеца долуш волу стаг вуй, цуьнца бусалба нехан даккхий хӀумаш дуй, уьш лардан деза. Аьлча и дарже хӀотто а мегар дац, цунна къайлаха дерг хаийта а мегар дац, къайлаха дерг дийца а мегар дац. Вала а волуш. Шен ницкъ ма бу и тайпа стаг юстах а ваьккхина, латто везар ву.